Bandolo o Kristo Yesu. Ndedi ndolo na musango. Babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonbwa wenge. Di malalanga o kalata bibolo. Di pasi. Belonde dom na betanu. Miemba botia maboso na tena mumlonde minei. O jingele biso. O tete na ye pasakalati esele biso dilonge mwenge. Ebuya na mwana ina milalo o kalata su. Busa iriba. Sa mbolako yabuna. Busa idiba sa mbolako yabunam sa oponda mwese tome sanedi. Tata ponda mumbwa mumpete mwaponda di masombise o jingelembasi. Ingelembasi. Di masombise o jingelembasi. Di masombise o jingelembasi. Sa oponda we na ponda muloloko. Osibwa we bongo to eyididi. Mumbwa mumende po ndutupe emabo. Di masombise o jingelembasi. Ingelembasi. Di masombise o jingelembasi. Ingelembasi. Di masombise o jingelembasi. Ala nambembesa mbolako ya sango. Tomiele milonda nde o eyidi. O mase sabe o nyola ebolango. Di masombise o jingelembasi. Ingelembasi. Di masombise o jingelembasi. Ingelembasi. Di masombise o jingelembasi. Alleluia. Bebolo dom na betanu. Mwemba mo na tena mumlonde minei. Otene tila bena. Ndedongo. Bata bawa o Yudea. Baleye bona sangona. Lo senda bete kaponda bedemu ba mosi. Lo titina longi sabe. Ndeni ponda bwambo na musunga mama doi mundene. Batimbino bewo titina ba na Paulo na Barnabas. Na mo edom sabe na Paulo na Barnabas. Na dongo labu labato bonde o Yerusalem o abam loloma na batudu onyola bobwambo. Nde mwemba muteno babo ongea na babo batomba oten. O tete na Fenikia na Samaria. Ba langwa onyola jatelela basibi. Babwese bona sango bese munyenge mundene. Nde ba poino Yerusalem. Na babo bakasabe na mwemba na ba mloloma na batudu. Balangwa meselo ba abolino tongu ya na babo. Amen. Bona tete na bona yeye. Min miango mende miango. Ma bokedi ba miemba maboso. Epolo ba jowe.
bena betande besiki meye o eyala loba. Nyonga sonta nele yala loba. Nyonga kwale yale yala loba. Nyonga doli sanela mongele maloba. Nyongi o banga dangwa ongeya motete a titino. Bona tete ni nyongi ebodiso babona. Ponda yena bo bawuno o Yudea. Akumwale ye babo o nyola mbadi. Bwendi bangameno o tomba. Babobe basikasenika ebanja be kwalisane babona esibeni mbadi jongisedi titi. Na beitika oka otonjikanya ya mbadinde. Mwembande munongi bedom sedi. Ebanja mwemba mwa pula biya mbale yala. Asela mbole pasaye. Mwembande munongi bedom sedi na. Nga wa Paulo na Barnabas. Abinyo bena lowan ben beledi. Na ba pepe binyo onde ya so. O Yerusalem. Udonga mene bam loloma. Londo baba. Nde nyongi njiba. Mwemba mwese. Bona tete na bona ye na langi te ine dinge. Ya mwemba mwese. Muma la te jongele diwo. Pete. Obiya na tei nche. Kristo amane ya no o nyola nika betemedi. Mun mwemba. Omsusu mwao. Mule na mu mongele nje e bokisemo e alaloba. Yena etengen obe o kengenge o mbadi ba mabane nomo na mbadi ba mabola ne nomo. Bandolo esibeni njai, esibeni nyongi. Ban basi usate sebe. O wala wasati biye o Yerusalem. O weni mindenge ma Kristo mitano misobe. Bandolo man matanga mabu mani mabelende ebanja nyongi etababo umena ba kwala na donga me baba mluluma ebanja babonde bedi dongo di peti nde nyongi nyepe na batudu babe mwemba Oyula ni kapende o tangala butenge. O matebe na noba wele o teme. Basi masuba o langwa miango. Mabiboloba Kristo o longelabu. Nje aple o liye bisona nginye yala. Nyende o bolala mbonga biboloba Kristo o malunge masu. Bona tete na bona yeye. Nje na wano nyongi jabane biso. Yende ni nyongi nyabia yeke itenge nje eyala loba ema kwala no unyola beteme di bebiso obusu. Nje na eyala loba ema kwala no. Motabena ma adubende eyala loba unyola na embake na Kristo nde. Odijanda di nyungume miemba masu. Diki kete makaba ninga mabwe nyongi o benga bia ya la luba. Ngani ke bola biso di bia. Na diwe msenja ya bumba da mudi. Dena ba wele tingame. Bona tete na bona yeye. Na bo malano jesel. Ndebo kumwape unomo. Ndotam. Nyanji bamlema. Nyende na to dititinde mwemba mwena mubeni ne ya sontane. So nine ya nginya. Moto teula usu. Akeke na emblane. Njeba nan bamabulano. Dangwa na titimbe. Omu wasomwa mwaye mwe alaluba. Dangwa na titimbe. Omu wasomwa mwaye mwe alaluba. Ngani ke plande binyoponda iwombolo.
lo si songele. Kanike plande binyo ponda lo si songele. Nga nika pulanende binyo tonji kanya ya jabea. Binyo alea na iwie. Binyo alea na iwie. Mbana binyo alea na iwie. Nyongi nde emabole mutu ubanyonga jokwa. Nyongi nde emabole mutu ubanyonga jokwa. Esi be nyongi to jokwa pediti na diwelebe mse. Momene tete anamse mile mamasu abate ebiso nyonga biali alao odinala tete mna namdim sangi. Amen. Papa na mabolawa masoma o nyola yene yala. Njakwa mnyende po bate abiso nginya. Osenga njaye yalango. Dena di bepende mbasani ni mabane ba pepe. Eyembilan. Eyembilan ya tingame. Nala pumelela be puma. Bajuki alongo ulongela babena ba malaki sanewa. Tete babi bo asono sidimbea. Babo wedi. Baite pena kwala nabili ma. Ibeton jika nyayala mbondeli sima kenji sane. Tete pepele wa mweno sabangane. Na sosmewa onyola bayedi. Sepono nin ponda. Mbako yono boti ya uko sonson. Mbako makekise. Eselena babena bakusi buam. Basombisane wa. Ndewe selepena babena. Ngamitila mita ndendongo. Bawele. O tata o miende mongo onyola mudio maye. Donyola mese. Ponda ebola ne kabwam. Onyola edubanu. Nulombiso Kristo Yesu sangu. Tete ose selepon mikusa, ose selebana banywe. Ose selebabe sebena baben bonga di bongo otninde kitonine. De sebeande bana bongo njena ibabolonge. Babene longe, babene monjo waso wa Yesu Kristo. Amen.